Aji laga topic tu etu ase, "Give and it will be given to you." Dibi, titia hoile apni ke aro dibo, enika koise. Ami khan Luke chapter 6 verse 38 te. Ami khan laga jiban te ami khan dibole janibo lage. Etu kotha ketia ami khan huni pai kena dibole janibo lage. Ki laga pari te thamadham dibo lage, thamadham kuribo lage. Kile same etu pura kam tu hi ami ke pabole ase ena ase na. Ami khan Isor laga kam te kun manu para khichira kuri kena dile, tai bi khichira kurina hi pabo. Etu kotha tu clear na? Kun manu khichira nakurina dibo, tai tu khichira nakurina pabo. Enika laga ekdom bhal kotha koa ase. Etu karne ami khan yate Psalms number 37 verse 21 te koise, biya manu khan para poisa tu dhar kuri loi, loan loi, aro natirai koise. Na, hoilebi bhal manu khan para ki kure? Ini tai khan tu khushi para, morom para eku di thake ena koise. Sapha manu khan para. Etu hoi to na, hosa ase to. Ami laga naam gama nohoi, nohole kunba manu laga naam gama nohoi. Ketiaba ami logot bi manu khan ahe, "Eh, moi enika kam ase o, di thakibi na," ena koi. "Iman din din pay kuribo de," koi. Na de. Hoilebi ami khan bi namange na. Namange. Aru bi next time bi ahina bi dukh laga kotha koi, ini di de. Ami khan jane etu napabo tai laga hath para. Jane ami khan tai tu dibole bi nohoi na, hoilebi ami khan ini di. To enika ami khan Isor laga kotha te compare kurina jai. Ami khan laga manu laga jiban te Psalms te koa nishina, apni tu lua manu hi ase niki? Na, etu lua manu hi ase ena koile apni tu le etu biya manu tu hobo de. Isor logote ami khan Matthew 7:7 te koise, mangibi na, bisaribi, knock kuribi, ba etu hi huni kena khali dibi, dibi, bole dibi, enika hi koi thakile, apni tu etu evil man tu hi hoi jabo na, biya manu tu hi hoi jabo to. Apni loi kena na diya manu. Hoilebi yate ami khan righteous manu kinika generously diye kine. Tai Isor logot para bi pai, aro manu ke bi tai tu di de. Na? Just ami khan yate bishi manu thakibo. Etu righteous manu khan. Manu khan di kena aro napa thaka manu khan na. To Isor to apni ke manu para dia para return na dia para apni laga tu eman loss hoise. Enika nohoi. Hoilebi ami khan sob manu bi manu para dia tu return napaile bi, apni para kinika Isor laga naam te nohole manu tu manu ke modot kuri kena thaki ase, ekdam generously di kena thaki ase. Iphale para napaile bi Isor para tu di thaki ase, na nohoi? Etu karne aji yate ami kobole mon thaka point number 1 te, "Give and you shall receive." Apni para dibi aru apni para receive kuribi. Apni nadile apni ki receive kuribo? Na? Ami khan Proverbs te sai jale to apni para na komjuri manu, dukhiya manu logot dia to apni loss nohoi, etu Isor para loan lua ase de. Etu Isor para ghira bole ase ena koise to. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan dise, etu manu para hi pabo etu. Etu bi Isor para dibo. Kile Isor para loan loise, enika Proverbs te bhal para koi ase na. Yate Philippians 4:19 te koise, "And my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus." Yate koise. Hoilebi Isor ke akha kuribi, kile Isor para ami khan laga needs tu Isor tu jane, aru etu hisab te tai para ami ke di. Ha, etu para ami khan dia laga bare te, gift laga bare te, ami khan para moi tai ke modot kurise, tai ke moi ke modot dibo lage. Etu expect kurina dise koile, apni moi tu le, etu Isor logot te biswas na thaka manu bi ase. Kile moi tai ke dise, tai dia nai koile, aru next time moi na dibo tai ke na. Na dibo. Kile moi expect kuri ase, etu manu ke dise, etu manu ke moi ke return. Aru etu manu para na dile tu, aru moi na dibo next time. Hoilebi Bible te koi ase de, Isor hi diye koi ami khan laga needs tu na, tai para hi diye koi. Etu karne ami khan dia laga bare te, etu church ke dia para apni eku loss nai. Kile Isor para aru apni laga needs tu di ase. Etu parivar ke dia para apni laga eku loss nai. Isor para apni ke aru dibole ase. Etu karne ami khan logot te ki ase, etu para ami khan Isor laga kam tu ami khan kuribo lage. Yate ami khan point number 2 te kobole mon thaka tu, what you sow, you reap, apni pra ki bichun lagai, etu bichun tu katibo. Ami khan 2 Corinthians chapter 9 verse 6 te koise, dhan kun manu bishi bichun bilabo, tai dhan bishi katibo. Dhan kun bichun komti bilabo, etu dhan tu komti katibo. Etu tu hosa ase, hoi tu nohoi? Iman clear ami khan logot ase. Apni pra dibi, titya moi apni ke dibo koa tu. Etu kotha te ase to, ekdam simple kotha pra na. Apni kiman bichun bilai, iman hi katibole ase. Etu pra ami khan Isor la kam te bi, apni pra kinika hat khuli kena, mon khuli kena, mind khuli kena, Isor ke serve kurina diye. Isor bi enika apni ke serve kurina dibo na. Aro ami khan sab laga jibon te ami khan pra bhabona kuri kena, kun manu bi ekbar pra rich hoi kena nahe de. Ekbar pra kapra coat suit lagai kena nahe de. Na, sab manu chutu pra dukh pai kena uthi de. Bhat khabo napai. Ki ki khabole needs lobole napai. Enika dukh kurina utha khan ase. Hoile bi kun manu pra hosa ke Isor ke biswas kuri kena, mon khuli kena, mind khuli kena, ekdam Isor laga phane mon di kena, dangor etu generous kam tu kam kure. Isor tu etu pra bhorta kuri kena aji tu bishi manu dhoni. Praise the Lord. Hallelujah. Kile etu manu tu bishi bichun kam kurise tu. Ami khan respect di kena thaka Mr. and Mrs. Seliba family te. Ketiaba moikhan jale tai jun testimony. Pathor tu hi tahan laga pillow thake. Hoile bi aji tu tahan ki te ghumabole mon ase? Ha? Ki khabole mon ase, pindibole mon ase, kote jabole, tahan ekdam thakibo pare ase. Just ami khan laga naked eye pra dikhibole para example bhal testimony ami khan dikhi pai ase. Aro ami khan logote pastor ki nai, church te ki nai, mono kuribo pare ase. Praise the Lord. Hallelujah. Etu kot pra ase? Etu Isor pra ase. Kile tai khan pra mon khuli kena bichun bishi bila pra. Ha? Etu pra aji ami khan bi etu example lobi. Yate ami khan 1 Kings chapter 17 verse 8 to 16 te Elijah aro widow laga majo te kika thakise. Ami khan hodai huna kahani ase. Hodai pura ase. Etya pani tu nigira karne famine hoi jaise. Aro Elijah tu etya tu khabole nathaka hoise. Etu karne Isor pra koise, "Elijah, apni uthi kena etu Sidon te tate jaga te jai kena thakibi. Aro tate moi pra koise ekta widow laga ghor te apni thakibo. Aro etu widow pra apni ke sabo de. Jabi," enika koise. Aro Elijah tu Isor koa nishina sida tina tai tu jaise. Aro thik etu city laga gate osor te ja te tu widow tu ahi kena khuri bhangai ase, khuri tokra tokra na khuri khan enika bhangai ase. Aro etu dikha time te Elijah pra etu buri logote log kurina kotha koise, "Moi ke pani khabole olop ani dibi." Aro etu buri pra, "Acha, thik ase," koi kena pani lobole enika ja te, aro bi Elijah pra, "Oi, buri," enika matise, bele kina matise najane, aro matise ena koise. Aro mati kena, "Oi, moi ke khabole bi olop ani dibi, biscuit," ena koise. Aro etu buri pra koise, "Are, moi laga ghor te khali etia, just etia, moi aro moi laga chokra biscuit to banai khai kena, jai kena bhuka pra muri jabo laga ase. Ekbar khabole." Etu karne tai koise, Elijah ke koise, "Moi misha nokoi, matlab, apni laga Isor laga naam te moi koi ase, khali etia moi aro moi laga bacha ekbar banai khai kena, jai kena moi jodi bhuka pra muribo laga, khabole laga olop hi ase. Aro kinika tate na moi apni ke ani dibo." Hoile bi Elijah pra koise, "Apni chinta nokoribi. Na, apni chinta nokoribi. Moi ki koi etu kam kuribi. Jabi aro chutu ekta apni khan khabole laga jaga pra olop olai kena, just moi ke first etu cake chutu banai kena ani dibi. Aro remaining tu bacha duijun banai kena khabi." Aro buri bi bhabana korise, "Aya, tai jodi ekbar khai na moribole ase hoile bi, etu Elijah hi bishi needs ase, bishi bhuk ase." Enika tai bhabana buji dise na. Etu karne thik ase koina Elijah koa nishina jai kena etu bacha tai jun khabo laga thali te olop roti laga powder thaka tu loi kena, adha tu banai kena, Tel olop thaka tu loi kena, olop tai jun bi olop khabole rakhise. Aro olop tu banai kena, ani kena, Elijah ke khilai dise. Aro khilai kena, tate pra jaise, aro tai jun bi banai kena khaise na. Bacha aro ama bi banai kena khaise. Aro piche te bi saise, ase same. Aro bi banai kena khaise. Tate laga etu thali te etu roti laga powder tu aro tel tu khatam hua nai koise. Praise the Lord. Hallelujah. Loi kena bi khatam nohoi. Tel bi olai kena bi khatam nohoi. Bishi din Isor pra etu dunia te pani nagira tak, tai khan etu laga jaga pra hi survive kuri kena tai khan tu life tu thakise. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne aji yate apni moi tu bhabana kore, moi laga hath te poisa olop thakai tu Isor ke di dile, nale bhal kam manu dukh manu ke di dile, moi ki khabo na, ki pinibo na, kitia bi mohan nade, mohan nijor karne hi reserve kurina rakhe, ha? Nijor karne bhabana kurina ekta, ki kobo, ami khan toh selfish, nijor laga bhal, nijor laga nimite hi ekdam save kuri kena rakhi. Etu pra ami khan toh asis napai. Ami khan toh rokai rakhi ase toh, bichon lagai nai. Apni laga bichon toh bucket te ase, ghor te ase, tala mari kena, bank te rakhi na ase. Etu laga bichon toh apni kheti te bhilai nai. Bandi kena kunba jaga te rakhi ase. Kot pra olabo etu bichon toh? Na nohoi. Apni etu bichon ase toh. Apni logote ki dhun ase, nohole ki bhal ase, ki khabole ase, etu bhal bhal ki dish ase etu apni kheti te bhilai nai. Sob toh ekdam apni laga secret place te apni nijor karne bandi kena bon kurina rakhi ase. Etu pra apni toh napai. Praise the Lord. Hallelujah. Apni moi chinta nakuribi. Aji ki khabo, kali ki khabo. Na, ami khan laga toh Bangkok Fellowship te ase toh. Seek first the kingdom of God. Apni toh etu bichon toh Isor laga rajyo te bhal kam te apni toh philabole lage. Titya hi apni toh apni laga jiban te prosperity hobo. Nale apni etu bichon bhal kam toh apni logi ase toh logai nai rakhi thakile, etu toh buji kena jai jabo, khatam hoi kena jai jabo. Ami khan bishi bhal para Psalms te ami khan testimony pa ase. Isor para bless kura blessing tu na, etu dunia laga dhun sab tai laga hath te thakibo koise de, tai sab pabo koise de dunia te. Hoilebi kun Isor para curse kure, etu tu khatam hoi jabo koise. Khatam hoi jabo, lack of hobo, nathaka hoi jabo, ena koi ase de. To ami khan tu etu khatam nokura blessing tu lobole mon ase sob manu, hoi na nohoi? Titya hole ami khan etu kheti te bichon laga nishina ami khan dibole janibo lage. Na? Dibole janibo lage. Titya hi ami khan dile hi ami khan pabo. Bichon lagaile hi bichon tu olai kena bishi katibo ami khan. Bichon bilai nai, kot pra ami khan tu katibo, kot pra ami khan tu pabo? Apni moi kinika Isor ke di ase, aro kinika Isor laga kam te, aro kinika ami khan Isor ke biswas kuri kena, hath khuli kena, di kena kam kuri ase. Topic te koa nishina, give and it will be given. Apni dise koile bi, apni ke aro dibo, ena koise. Apni nadise koile, apni ke aro nadibo. Hoi na nohoi? Dukan te jai kena, "Oi, etu saman dibi toh." Apni poisa dibo lagibo, tai ke poisa nadile kot saman dibo na? Etya ami khan bi Isor laga age te ki lobole mane kam toh kuribo lagibo, dibole lagibo, titya hi ami khan toh pabo. Etu karne aji yate ami khan khichira nakuri kena Isor laga kam te koise koile, ami khan aji Isor ekta duita testimony, kunba life laga koa nishina, ami khan bi ekdin ekta prosperity thaki kena ami khan laga jiban te khushi te aro Isor ke serve kurina jabo pare. Ami khan dia laga pare te alchi nohoina, khichira nohoina dibo karne. Etu para boti dise, aha bar apni khabole nai, bibole eku nohoi, sob dibi aro Isor. Praise the Lord. Thank you.